Tallinna Linnateater peab seda, et ehitushange kuulutati välja teatri rajaja Voldemar Panso 100. Sünniaastapäeval märgilise tähendusega sündmuseks. Kuigi igate õue siis selgub, et ehitama ei hakata mitte kõrgustesse, vaid pigem sügavusse. Suur saal kui ka väike saal, suur saal 350 kohaga, väikesel 150 kohaga, asuvad selle maa all. Me lähme sellest pinnast, kus me praegu oleme, veel kusagil 4 meetrit alla poole. Seega me saame endale 2 uut saali, me saame suure saali, mida meil on väga vaja. Me säilitame suvelava, ehk siis selle lava augu, ainult ei ole enam august, ta on maa ka tasa. Kui te vaatate lava august Aida tänava suunas, Tarbekunstimuuseumi suunas, siis seal on just kui mõned majad oleksid puudu. No seal ongi puudu, 2 maja ja need majad taastatakse muidugi kaasaegsel moel. Projekti rahastamiseks laekub riigieelarvest üle 10 miljoni euro, üle poole summast rahastab linn, selgitab Tallinna abilinnapea Eha Võrk. Valmis peaks ta saama 2023. aastal kusagil märtsikuus. Et eks siis veel natuke on sisseelamist ja küllap mõne aja pärast saavad näitlejad minna lava peale ja meie teatrikülastajatena sinna pinkide peale vaatame etendusi. Kogu see kompleks korda tehtud ja nii mõnigi ruum, mis täna on külalistele ära peidetud, saab avalikus siis käia vaatamas. Ehk muinsuskaitse ja teatrirahvas ja linnarahvas ongi vaadanud kogu maja korda tegemist selle pilguga, et missuguseid põnevaid kohti saab veel linnarahvale ja kogu teatri huvilistele avatuks teha.